Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lé jeuem tapreh até talakée éh, meurinyun hai donya. Kamoe, kamoe. Neuék keunoe Teungku Hanif, neubi jih bacut penerangan keu kamoe nyoe. Na Teungku Hanif. Oh, Teungku Hanif. Nampak. Neubi penerangan bacut Teungku Hanif keu aneuk nanggroe, nyang mantong seumike keu nanggroe, keu merdeka. Teungku Hanif. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban keuadaan ureueng droe, sehat mandum sang, eh? Alhamdulillah, sehat, Teungku Hanif. Bak keuselanjut jih peujuangan keu kiban Teungku Hanif? Nyoe meunurot lôn, mungken meunurot laén, laén lom. Untuk meunurot lôn, beutôi, ya, beutôi, ya. Luwa dalam nanggroe suah aktif tanyoe untuk tapeubuet buet peujuangan. Peue mantong nyang mampu geutanyoe, peue seucara pribadi sidroe-droe teuh, atawa seucara beurjamaah. Nyan nyang paleng peunteng, nyan meusti tabahai panyang ada nyan, peue-peue buet nyang jeuet tapeubuet. Meunurot huköm internasional, na 198 boh cara nyang dilindong lé huköm internasional, huköm PBB. Nyang keu nyan buet di geutanyoe SNLF nyang teungoh tauseuha, luwa ngon dalam. Ha, jadi geutanyoe SNLF aktif nyan lagèe soe meuceuko bunoe, han geutem teubiet péng nyan hana mandum nyan. Ha, nyan payah meusti tapeugah bak ureueng, meusti soe nan turi neutanyong. Ha, bak ureueng di luwa, nyang meunan cit meuceuko luwa. Luwa nyang keu luwa nanggroe, asai ka luwa Aceh nyan ka luwa nanggroe. Ya, meunyoe bak lôn meunoe. Bacut, tentang Teungku Mulia kan? Nyoe, watèe geupeugah luwa nanggroe nyoe kan, kon meumakna daerah Eropa mantong, daerah Kanada mantong kon, seuluruh pat mantong, ateueh nan u luwa Aceh, nyan ka u luwa nanggroe. Nyoe Teungku Hanif nyang peureulèe tapeugah. Di keutika kamoe peugöt aksi di dalam nanggroe, peugöt saboh peugerakan untuk mita bahan supaya ureueng droeneuh na jeuet neupeugah haba di diplomat atau di PBB, peue keuh ék neutanggong jaweueb bahwasan jih nyang peugöt gerakan di nanggroe nyoe bahwasan jih tintra ASNS, tintra droeneuh meunan. Supaya peue? Supaya kamoe hana dicap pemberontak atawa teroris. Peukara beudé ngon pasukan nyan hana suah neuseumike lé droeneuh Teungku Hanif. Jeuet kamoe seumike. Nyang meunan. Nya, nyang keu lôn peugah bunoe, meuseubuet dan tanggong jaweueb, sigohlom tapeubuet suah tapakat. Bèk watèe ka meucaroh uroe tanggong jaweueb, kadang seucara peubuet salah, han jeuet tanggong jaweueb, han ék tanggong jaweueb. Sigohlom tapeubuet, Teungku Hanif, sigohlom tapeubuet. Leubeh jeulaih, meuseu galak rot bideueng teuntra, peugöt hubungan ngon jamaah nyang peugah droe bideueng teuntra. Nyan leubeh jeulaih, meuseu non-violent seucara hana keukerasan nyan meuhubong ngon SNLF. Jadi jeulaih, peue teuma galak uroe nyoe. Peue galak seucara ngon beudé, ha, mita ju soe panglima nyang ka meugah, peue nan jamaah, berarti peugöt hubungan. Tapi nyang ka, nyoe nyang ka lôn peugah. Watèe keujadian, geutôb telepon lé panglima di luwa nanggroe. Ngon soe peugöt hubungan ngon ureueng SNLF. Nyoe nyang masalah jih, meuseu geupeukat buet geutem, watèe ka masalah hana geutanggong jaweueb. Saboh cuntoh lôn peugah. Itot bendera, peue teuma peugah, nyoe teuka itot bendera, droe jeuet ka tamong keu anggota, itot bendera. Watèe ka itot bendera, idrop. Watèe idrop hana tanggong jaweueb. Nyoe ka lagèe meunoe bèk lé keujadian ateueh aneuk bansa. Nyan Teungku Hanif, rorang buet pribadi, nyoe nyang tapeugah buet beurjamaah. Nyang meunan, berarti man 17 boh wilayah dibeudôh laju nyang meunan Teungku Hanif. Tapi beuna ureueng tanggong jaweueb di luwa nanggroe. Dan di kamoe harab ureueng droeneuh beuneumeusaboh ngon hon-hon nyang na di luwa nanggroe dan beuneumeusaboh ngon kamoe. Nyan sagai kamoe meuharab. Peukara nyawöng jeuet kamoe nyang sumbangkan inoe lam nanggroe Teungku Hanif. Nyang peunteng Aceh beumerdeka. Beutôi, ka beutôi. Nyang ka lheueh lôn peugah bunoe, meuseu peureulèe tanggong jaweueb sigohlom peubuet suah pakat. Arti jih peue nyoe buet dan peubuet nyoe, pat nyang jicerat huköm, pat nyang bubèk masalah, nyang tauseuha lé geutanyoe uroe nyoe, nanggroe beumaséh, bansa bèk maté, bèk rubah nyang keu lé wali. Nyoe nyang teungoh geutanyoe useuha. Teuma di ureueng tanyoe kadang meunoe na ileumèe keubai bak badan geuh. Ha? Na jameun dua boh, hana peukara nyan. Karena peukara Aceh nyoe kon tanggong jaweueb lôn, kon tanggong jaweueb droe, tanggong jaweueb geutanyoe mandum. Jadi geutanyoe mandum suwah ta-useuha saban-saban luwa ngon dalam. Watée tapeugah luwa, ateueh nan u luwa Aceh nyan ka luwa. Nyoe nyang lôn kalon uroe nyoe, meu'ah lôn peugah. Di luwa hana ramé ureuëng nyang tem peujak, nyang tem peulaku, nyang tem peubuet. Di dalam meunan cit, nyang ramé peue ureuëng peukong droe dalam Indonesia, nyoe keunyoe rintangan paleng rayeuk. Kiban tapeuleumah bak bansa luwa, bansa Aceh lakée meurdehka, tapi watée dikalon program-program Indonesia berjalan lancar di Aceh. Nyoe keunyoe masalah seperti jih. Uroe nyoe meunoe Teungku Hanif kan. Kon peukara program Indonesia lancar di Aceh. Dikarenakan geutanyoe uroe nyoe ureuëng putôh pruet, hai teumasuk lôn. Bah, ureuëng putôh pruet. Jadi ban ka hana taseutôt, hana peue tapajoh, hana masa tapeue rumoh. Kon sit mandum nyan. Jadi meunyoe memang kana saboh peunutôh nyang hakikat jih, ha, siap geutiek nyoe mandum nyoe neugara aju. Bah beudeuk keu keudeh. Ha, tapi nyoe uroe nyoe peunutôh nyang akurat hana na teurumpok, maka uroe nyoe han tajak neugara aju deuk teuh. Ka ban tajak andeuk kai peugah meunyeleweng teuh. Ha? Nyang keu nyan uroe nyoe nyang tapeutimang uroe nyoe nyang na lam nanggroe. Ha, hai dan lagée teumasuk lagée lôn ka. Hana si ureuëng luwa nanggroe, meunyoe ureuëng luwa nanggroe, nyan cit kana peue geupajoh, ka hai kana keureuja, hana keureuja bak Indonesia lé lah. Meunyoe lagée awak kamoe inoe, hana meukeureuja nan hom neujak lam laén. Hai uroe nyoe nanggroe iyup lam bingkai awaknyan. Jadi mau tak mau harus talaksanakan, meuhana deuk pruet deuh, deuk keuluwarga. Terima kasih Yang Mulia Kleueng Pasé. Nyang pat ka trok Teungku Fajri Krueng tamong gurée. Oh, nyang dari luwa cit. Tamong gurée. Terima. Kiban pandangan untuk Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn deungoe-deungoe ilée mantong, neutamong ju lé ureuëng droeneuh, Teungku Hanif pih na cit di sinoe. Di tateuk lôn sambung lé lôn teuma. Terima kasih, Teungku. Göt Yang Mulia, terima kasih. Lanjut, Teungku Hanif. Ha, nyan lôn han rupo putra lanjut. Leubeh gét tanyong mantong, teujeuen jaweueb, lôn jaweueb kan. Lagée peukara peue nyang pat na peue keu ureuëng tuléh. Di luwa pih hana meusaboh, beutôi. Saban lagée dalam, dalam pih hana meusaboh. Dari ureuëng awam sampoe teungku-teungku dalam hana meusaboh. Hai deuh takalon kan? Ha, jadi saban hana meusaboh luwa dalam. Meunyoe dalam jalan teubiet jih lôn pike lôn, kepentingan nasional nyoe beuleubeh penting daripada kepentingan umum, leubeh-leubeh kepentingan pribadi. Ha, meustinya tateupat peuduek peudong, maka geutanyoe mandum aktif dalam perjuangan. Jadi perjuangan nyoe kon geupeugét lé dua lhée droe ureuëng, watée ka maté tanikmati saban-saban, kon lagée nyan perjuangan. Meu'ah cakap tapeugah, kon lagée karab nyoe kon musém peue keu buleuen puasa. Jadi mak tanyoe bak dapu geupeugét peue-peue nyang na tapajoh saban-saban teuh. Kon meunan. Tuwah saban-saban ta-useuha. Baru meurdehka nanggroe, insya Allah, yakin lôn. Meunan cit, meuseu na hubungan ureuëng droe ngon luwa, ngon hon peue mantong, ngon soe mantong. Tanyong, peue treuk na neupelaku uroe nyoe, na ka peue neupeujak, meunan. Nyang di luwa, meunan cit peue na hubungan dalam, kiban meunoe, kiban meudeh, nyan jeuet tanyong. Meuseu geutanyoe SNLF, insya Allah hadi tatôb pih deuh kalon. Daleh pih hana peureulée tatôb, dah hana peureulée tapropaganda bak bansa. Hana peureulée tabi haba mamèh. Meuseu lam peujuangan hana haba mamèh. Pajan na haba mamèh? Watée meurdehka nanggroe. Meuseu jinoe teungoh phét, peue nyang tapeugét peureulée péng, tajak keunoe tajak keudeh peureulée péng. Tapi na mandum ureuëng tem lagée meunan? Hana jinoe siat. Tameulakée beumandum. Peue keu mandum bansa Aceh na di luwa, atawa mandum bansa Aceh na dalam, atawa mandum jamaah beuaktif. Nyoe keuh nyoe nyang taharab uroe nyoe. Peukara meusaboh. Nyoe akhé buleuen 4 nyoe na silaturahmi di Norway. Taeu soe teuka. Óh lheueh nyan na tim independen nyang geupeugét meulalui Google Meet. Lapan goe geupeugét, geuundang mandum ulée-ulée hon nyang na di luwa. Jadi na tim independen, arti tim independen peue? Ureuëng nyang hana dalam jamaah saho, hana dalam SNLF, hana dalam ho laén. Jadi geupeugét lah tujuan untuk ulée-ulée jamaah nyoe, beugeumeusaboh beugeutamong dalam Google Meet nyan bak watée nyan. Jadi, lapan droe ureuëng nyang cok tanggong jaweueb dalam peukara nyan untuk geuundang mandum ulée-ulée hon nyang na di luwa. Tapi nyang na teuka tok SLF. Nyang laén pakon hana teuka, wallahu alam, nyan payah tanyong bak ulée hon keudroe. Óh lheueh nyan, mungken ureuëng hana galak geutamong bak Google Meet, payah peugah bak teumpat nyan, ka na teumpat ipat di Norway bak tanggal 29 buleuen 4. Takalon soe tem teuka. Jroh. Jadi lôn sambông bacut peukara meusaboh. Meunoe, rakan-rakan lôn mandum. Jadi uroe nyoe meunyoe geutanyoe tameuseukot peukara meusaboh, nyan abéh watée ubena untuk tameuseukot peukara meusaboh, untuk tajak peusaboh ureuëng. Sabab uroe nyoe ureuëng han meusaboh lé, jinoe siat. Peue sabab? Sabab phon-phon ilée geutanyoe hana peumimpin. Keudua, maséng-maséng na ide droe, maséng-maséng peue-peue nyang droe peugét beutôi, ureuëng laén peugét hana beutôi. Nyang bék jiôh takheun, dalam grup nyoe mantong, dari bunoe lôn kalon sampoe jinoe hana saboh ide, hana saboh peundapat. Jadi, meunan cit bansa Aceh uroe nyoe. Jadi, untuk tapeusaboh ureuëng nyan susah bacut uroe nyoe. Lagée peukara han mungken. Tapi uroe nyoe peue nyang peureulée tapeubuet, ubé-bé na hon nyan, hon nyan ubé-bé na jamaah nyan jak peubuet-buet laju. Nyan nyang peunteng. Na limong boh jamaah i luwa nanggroe, na meupadum boh i dalam nanggroe, jak peubuet-buet ju ubé jeuet lagée Teungku Hanif peugah bunoe. Nyan, bah that pih di Indonesia han jeuet, meusapeue han jeuet di Indonesia. Nyan, tapi bak huköm internasional, bak huköm donya, na 198 boh cara muprang untuk tateumeung meurdehka, 198. Nyan. Jadi, meunyoe peureulée, nanti jeuet message lôn rot likot, jeuet lôn intat 198 nyan. Untuk tateumeung meurdehka deungon hana muprang, deungon hana tangui beudé, 198 boh. Nyan. Jadi, nyan kheueh nyang tapeureulée. Tapi untuk tapeugét 198 boh nyan, han hase deungon 100, 200 droe bansa Aceh, han. Geutanyoe meusti tapeuramé bansa Aceh, tapeuék seumangat bansa Aceh, tabri thée bak bansa Aceh, beuramé bansa Aceh. Nyan kheueh nyan deungon cara nyan 198. Nah, jadi uroe nyoe, nyoe na limong boh hon di luwa nanggroe, na padum boh di dalam. Nyang toh nyang gét geupeubuet-buet di antara hon-hon nyan banmandum, di antara jamaah-jamaah nyan banmandum, nyang kheueh nyan meusaho bansa Aceh teuma. Tapi meunyoe untuk tajak peusapat ulée-ulée jinoe, lagée saboh peukara nyang han mungken. Ya, jadi miseue takalon, nyoe miseue tapeugah, miseue Syekhi ék geupeugét revolusi lagée nyang peugah, nyang ureuëng laén hana peubuet-buet, nyan banmandum ureuëng meusapat bak geuhnyan teuk, bah that pih background latar belakang Syekhi na ramé ureuëng nyang hana galak. Nyoe miseue tapeugah. Atawa meunan cit, miseue ASNF le that geupeubuet-buet, nyan banmandum untuk ureuëng meusaho keunan. Nyan jamaah-jamaah nyang hana ipeubuet nyan dipeugeusé, dipinah lé bansa Aceh keudroe bacut-bacut. Ya, tapi meunyoe untuk meusaja tajak peusaboh hon-hon nyan uroe nyoe meukarat sabab ka lheueh padum-padum goe tatre hana lom na teujadi. Ya, tapi meunyoe na di antara geutanyoe nyang jeuet peusaboh, nyang keuh nyan nyang tapeureulée teupeudeh jih. Tapi uroe nyoe hana lom teujadi. Ya, jadi nyan lagée nyan silapeh bak lôn dalam peukara meusaboh, Teungku-teungku. Jroh. Hana salah, memang ateueh garéh droeneuh peugah nyan. Cuman nyang keuh, nyang memang geutanyoe sagai uroe nyoe, nyang mulia mandum, ya. Na kheueh bak peumimpin geutanyoe han geutem meusaboh. Nyang keuh nyan nyoe dak na geudeungoe lé droe keumpit Bang Hanif empat, ya. Uroe nyoe i luwa na tadeungoe berarti ASNLF, bak ASNLF na droe keu Bang Hanif empat. Óh lheueh na tadeungoe i luwa Teungku Utoh, óh lheueh na tadeungoe i luwa Gurée Raman, ya. Nyan na lom, ya, Bang Yusda, soe? Habib Yusra. Jadi ureuëng nyoe uroe nyoe hana geumeusaboh, maka bansa geutanyoe meucawoe lagée meunoe. Tapi meunyoe ureuëng nyoe meusaboh, insya Allah bansa mudah. Lagée haba droeneuh peugah nyoe cit. Ya. Nyang keuh uroe nyoe peumimpin geutanyoe nyang na i luwa, uroe nyoe peu kheueh ASNLF, peu kheueh Teungku Utoh, Peu kheueh gurée, peu kheueh Habib Yusra, meunyoe jeuet geumeusaboh ureuëng nyan, nyan lôn rasa lôn mudah that-that bansa geutanyoe untuk bersatu. Ha. Karena ureuëng chik geutanyoe uroe nyoe ka celebre luwa, meunyoe ureuëng chik celebre luwa, maka aneuëk di dalam pasti celebre cit. Ha, mustahil untuk han celebre. Tanyoe na geupeugah Teungku Al-Hanif, tanyoe na rapat, dan Teungku Fajri lé nyan. Tapi meunoe, Teungku Fajri, na lôn deungoe, angén troh, meunyoe hana ureuëng jak, berarti na alasan tertentu, na lôn deungoe rapat piléh ketua ASLF lôn deungoe. Kon rapat jih nyan meunan, Teungku Al-Hanif, Teungku Fajri. Nyan lôn deungoe angén. Ya, mak. Beutôi, beutôi. Jadi meunoe, atôk kan nyoe silom peutrang bak ureuëng droeneuh Mam. Göt, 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 göt. Jadi, peue-peue that ilée geutanyoe hana lôn tu'oh peugah kiban cara watée tapeugah bak ketua-ketua jamaah nyan, ulée-ulée jamaah nyan banmandum untuk taduek saboh meja supaya beugeuteuka ureuëng nyan banmandum, hana tatu'oh peugah lé supaya beugeutem. Ha, nyang ka jeulaih-jeulaih uroe nyoe hana tom taduek saboh meja di antara ureuëng-ureuëng nyan banmandum. Ya, jadi, peue seubab ASNF geucok saboh keuputusan untuk geujak peusaboh ulée-ulée jamaah nyoe banmandum di luwa nanggroe? Sabab ramé that ureuëng teumanyong peukara peusaboh, peukara peusaboh jamaah-jamaah banmandum. Nyang sabab lagée Teungku Hanif peugah bunoe, na grup independen nyang na di Denmark watée awai ka lheueh geucuba untuk peusaboh ulée-ulée nyan banmandum, tapi hana meuhase sabab hana nyang teuka meusidroe pih keucuali daripada ASNF. Nyan, jadi seubab ramé that bansa Aceh nyang tanyong peukara meusaboh, geutré lom keulayi lé ASNF keudroe. Sabab sampoe uroe nyoe hana ureuëng nyang peusaboh ulée-ulée hon nyan banmandum. Jadi, sira geupeugét musyawarah ASNF keudroe, sira nyan kheueh geucuba untuk geupeusaboh ulée-ulée nyan banmandum. Sabab hana ureuëng laén nyang peusaboh lagée lôn peugah bunoe. Jadi, meunyoe na jamaah laén nyang tem peugét lagée nyan untuk peusaboh droe, maka ASNF akan geuintat utusan bak ureuëng peugét nyan. Tapi sampoe uroe nyoe hana. Jadi, sira geupeugét rapat umum ASNF, sira geupeusaboh bansa Aceh. Nyan, jadi acara jih bak tanggai 29 nyan kheueh nyang geupeugah acara silaturahim bansa Aceh meusaboh donya, ubena ureuëng jeuet jak keunan. Peulom leubeh sa ilée nyang that tapeureulée, ulée-ulée jamaah, ulée-ulée hon nyang na di luwa nanggroe, nyang na peuet boh hon teuk supaya geuteuka bak tanggai 29 nyan. Ka. Tapi bak tanggai 30, nyoe acara di Norway nyoe bak 6 uroe raya nyoe. Jadi bak tanggai 30 buleuen 4 nyoe, nyan acara khusus keu ASNF untuk piléh keutuha barô daripada ASNF. Ya, jadi siuroe khusus keu bansa Aceh banmandum. Sedangkan uroe keudua khusus untuk acara ASNF dan uroe keulhée peugét, apa nan, 3 Mei, uroe buruh. Ya. Jadi lôn kira lagée nyan kon jak peugét rapat nyoe khusus untuk ASNF mantong. Acara ASNF siuroe, acara silaturahim meusaboh bansa Aceh, bansa Aceh bansigom donya siuroe. Ya, jadi meunyoe na ureuëng laén nyang jeuet peusaboh bansa Aceh, maka ASNF geupeugét rapat droe geuh mantong, hana geupeugét acara-acara silaturahim nyoe. Meunan lah kira-kira. Jroh, beutôi hai, lôn sangat-sangat setuju peukara beumeusaboh lah tanyoe. Malah na lôn deungoe awai peugah kunci merdeka nanggroe Aceh nakeuh meusaboh até bansa Aceh. Amin, amin ya Allah. Até jih saboh tujuan, saboh ngeut, saboh usaha, mungkin lagée nyan lah. Nyan susah taneuk boh arti nyang seubeutôi jih kiban nyan bahasa-bahasa kinayah watée geupeugah haba jameun. Ureuëng chik tanyoe lagée nyan cara geupeugah haba. Jinoe tanyoe trang-trang jameun tapeugah haba. Tapi lôn teumiké laén, arti jih meunoe. Meunyoe Teungku Fajri peugah, arti jih tanyoe bék that tapeubeuban pikeran geutanyoe kan, nyoe beumeusaboh baru jeuet tapeugah buet. Nyoe sang meunan teumiké salah. Nyoe sang kan meunurot lôn. Teuma kiban cit. Meunurot geutanyoe, teuma meusti tanyoe na lam saboh hon. Tausaha hon tanyoe nyan beuaktif. Beuaktif deungon cara beuitunyum lé musoh. Beudeuh kalon lé aneuk bansa. Katakan na buet nyang hana tapeuleumah. Buet nyang hana tapeuleumah, tapi efek dari buet nyan na jeuet tarasa, jeuet takalon. Jadi, meuseu mandum hon aktif, bèk tapeugah meuseu jih beuleubeh lah daripada ASNLF aktif. Meuseu jih meunoe, nyoe lakèe meu'ah jaroe 10 ulèe. Meuseu na kan sistem negara kan. Meuseu kan, ya, ada sistem negara, arti jih kan diplomasi antara nanggroe ngon nanggroe. Nyan ho nyang geujak, soe nyang meureumpok geupeuteubiet video-video, geupeuleumah foto-foto supaya nyeuk seumangat aneuk bansa. Meunan si ASNLF. Jak kantô PBB, peuleumah foto, peuleumah video, ho nyang geujak geu-live kan, geudemo meunan si. Meuseu na dari grup-grup laén, jamaah-jamaah laén lagèe nyan, maka nyoe tanyoe ka meusaboh. Arti jih tapeugah meusaboh nyoe, meuseu lôn peugah, kon beurati tanyoe beulam saboh rumoh. Tapi saban visi, saban misi nyan meusaboh cit. Arti saban-saban taseurang Indonesia. Meunan cit nanggroe nyoe soe na geurak i Aceh. Tasapot bèk bacut, hanjeuet tasapot meukeue, rot likot tasapot. Nyoe ka meusaboh. Tapi nyang takalon uroe nyoe kon meunan. Nyang hana geutoh ubé-bé raya, nyang na keunong-keunong, nyang na peujak keunong seurapa. Salah, nyang phon geupeugah salah. Kon meunan, beumeunoe. Watèe geupeugah kon meunan, arti jih beuna buet nyang jeuet geupeuleumah nyang meutôi. Tapi nyang takalon, nyoe lôn kalon dari media. Nyang geupeugah hana beutôi nyang peubuet, tapi hana geupeuleumah buet nyang beutôi. Jadi harapan lôn mandum jamaah beuaktif. Miseue geupeugah sistem teuntra, hana mungken lah tapeuleumah beudé bak rauh kan. Kadang teuh efek beudé nyan na jeuet takalon. Na rubah kodam sidroe teuh kan. Na rubah ajoe kodok teuh tijak Aceh. Nyan bukti jih na tanyan. Atawa na buet-buet laén nyang geupeubuet. Tapi uroe nyoe gohlom-gohlom lôn kalon ata nyan na. Jadi, meuseu peugah ramé. Meunan cit tapeugah acara keu acara kan. Seubeutôi jih nyoe kon lôn bela, lôn kon nyoe hana bak lôn meusti karena, oh, Teungku Hanif dalam SNLF, maka jih geupeugah SNLF beutôi bak lôn hana deh. Geusambong balek peujuangan 2012 meulalui nan SNLF, nyan rapat sigom donya geupeugah. Dari 2012 sampoe uroe nyoe na timoh dua lhèe boh laén. Na tom neudeungoe lé ureueng droen dari selaén daripada SNLF lheueh teubeudôh 2012 nyang ka lahé padum-padum boh hon. Na neudeungoe geupeugah rapat sigom donya? Hana, lôn hana neudeungoe dan hana neuteurimong saboh peusan pih. Meu'ah lôn peugah cuntoh meusti nyang i Denmark. Perdana Menteri nyoe tapeugah lagèe na lah. Hana, hantom lôn deungoe na rapat. Thèe-thèe saban lagèe ureueng droe deuh takalon bak media, ka Perdana Menteri. Hana peukara, nyan tanggong jaweueb nyang paleng rayeuk, nyang paleng rayeuk geugulam. Tapi meunyoe peugah diplomasi antara nanggroe ngon nanggroe, ha, peuleumah ho geujak. Supaya peue? Kan beulôn patéh ilôn. Supaya aneuk bansa leubeh seumangat. Meunan cit dari jamaah laén. Meuseu tanyoe saban, bendera saban lôn kalon. Mandum grup-grup nyoe, mandum jamaah nyoe saban bendera. Ka teuntèe seujarah saban sudah peugah peukara Aceh. Tanggal 26 Maret, na meungaku nyan uroe maklumat prang dari Belanda ateueh Kerajaan Aceh. Meungaku, meuseu memang geupeugah peukara Aceh, meungaku nyan. Na takalon geupeugah aksi dari jamaah laén? Hana. Peue keuh nyan aksi demo, peue keuh nyan beuntuk surat, hana takalon. Jadi nyoe keuh nyoe lah. Meuseu SNLF ka na program-program, ka na buet-buet nyang teupeulaku. Dan na buet-buet nyang suah teupeulaku. Tapi nyang keuh, kiban taneuk peugah kan, memang lagèe nyan, keu harapan lôn ka hana jeuet meusaboh lam saboh wadah, minimal mandum wadah nyan aktif nyata deuh takalon. Aktif nyata takalon langsong buet atawa efek daripada buet. Nyoe muphom mungken ureueng droeneuh watèe lôn peugah efek daripada buet. Beurokon ureueng peugah, peue geupeugah? SNLF gadôh peugah peukara peulanggaran HAM, hana peugah merdeka. Nyan hana habéh geukalon video, hana habéh geudeungoe video. Tapi deungon na seubab kon SNLF lah mandum geutanyoe ta-useuha luwa ngon dalam peukara peulanggaran, Uroe nyoe ka ipeugah lé Jokowi. Walaupun ada nyang hana ipeubuet, tapi melalui media ka pernah tadeungoe di mengaku ateueh kesalahan. Nyoe efek daripada na buet. Tapi meuseu hana tapeubuet kiban na efek. Ilôn hana patéh tanpa na tapeubuet akan na efek. Hana mungkin na efek tanpa na ureuëng peubuet. ASNLF nyoe ka hana ramé. Cicim mandum hon teubeudôh lagée meunan aktif, beuleubeh daripada ASNLF. Meuseu ASNLF ék tamong lam kantô PBB, beuna jamaah laén di ateueh kantô PBB bék tamong. Nyoe ka bée merdeka alhamdulillah nyang na peugah buet. Tapi uroe nyoe nyang takalon kon meunan kan. Nyang hana peubuet kheun keu jamaah nyang peubuet. Tapi tanyoe hana breng keu ureuëng kheun. Sabab geutanyoe kon tapeubuet beugeungieng lé ureuëng nyan. Nyoe tapeubuet tanggong jaweueb droe teuh selaku aneuk bansa. Untuk tapeuglah Aceh nyan dari Indonesia, supaya jeuet keu peudong huköm lé ureuëng ahli huköm teungoh. Peue huköm? Huköm Islam. Nyan barô makmu ureuëng Aceh. Meuseu merdeka nanggroe keu huköm Islam geupeudong, leubeh brat nyan sang daripada imat Indonesia. Nyoe lakée meu'ah. Meu'ah cakap tapeugah, meuseu merdeka baroesa. Sang lôn. Hom lah. Hai takalon, hana merdeka mantong lagée meunan kan? Gak meunan. Memang Allah nyoe leubeh that geutu'oh kan? Leubeh that muphom. Jadi, han geubi mungken kalau mampu. Insya Allah akan geubi watée ka mampu. Gak meunan, terima kasih. Nyoe pih lôn hana pike lôn duek mu 10 minit teuk. Nyoe suah lakée idin karena serak siat, nyan beudah sawoe. Gak, terima kasih. Gak, terima kasih Teungku Ani nyang that lambong gohlom ka neubi penerangan keu kamoe malam nyoe dari hana meuteupeue ka meuteupeue. Jadi Teungku Chef nyoe, Teungku Adi peue na pertanyaan, meunyo na jeuet neubuka mic neulanjut, na gurée-gurée tanyoe inoe. Hai nyoe kon lé keu pertanyaan, berarti ka jeuet keu saboh jawaban kan. Jadi nyoe keuh nyang seubeutôi jih nyang bansa Aceh nyang preh-preh nyang keu nyoe seubeutôi jih kan. Seubeutôi jih inoe berarti ka tateupeue lé geutanyoe, berarti ka lahé, ka lheueh lahé berarti hon-hon nyang geupeugah lé ureuëng nyoe, berarti ka na padub-padub ulée. Adak jeuet harapan Teungku Hanif sibagoe ureuëng peujak buet, sibagoe aneuëk bansa Aceh berarti nyang neuk kalon ulée-ulée nyoe peugét keureuja nyang keu meunan kan. Jadi, beutôi that lagée Teungku Hanif peugah berarti adak jeuet. Meunyoe mandum-mandum hon nyoe berarti ipeulaku kiban nyang ipeulaku lé ASNLF lagée nyoe nyang ka lheueh takalon lé geutanyoe berarti insya Allah lagée Teungku Hanif peugah ka bée-bée meunyoe keu merdeka kan. Jadi meunyoe ulée-ulée nyoe mantong peugah-peugah mantong berarti hana geupeubuet sapeue. Ka keuh lagée geutanyoe berarti, tanyoe berarti ureuëng Iyup nyoe ka keuh lagée haba meunoe kan. Aneuëk peucaya 100% keu ASNLF, berarti ureuëng laén pih gadoh geuseumeuseueb geupeusalah ASNLF kan. Jadi geutanyoe nyang mumang bansa Aceh miyueb. Ya, meunan. Jadi harapan lôn sibagoe bansa Aceh, jadi adak jeuet lheueh musyawarah ureuëng nyoe di Eropa kali nyoe kan. Adak jeuet beugeumeusaboh, berarti beusaban-saban, beusaban-saban ulée berarti geupeujuang maséng-maséng buet droe geuh, meusahan geutem beusatu cit dalam saboh peujuangan, saboh buet nyang akan geupeujalankan, berarti ba buet droe maséng-maséng lagée Teungku Hanif peugah meunoe kan. Peujak buet droe maséng-maséng, ya, meunan. Bagian teuntra, bagian teuntra, bagian nyoe segala macam kan, hai ramé ulée istilah jih. Ya, meunan. Berarti meunyoe geutem peubuet lé ureuëng nyoe meunan-meunan mandum, alhamdulillah, geutanyoe bansa Aceh tinggai tapopok jaroe sagai nyang meunan. Ya, keu meunan bacut, Mak Long. Jadi, lôn sambung bacut Abu. Lôn cok laju, lôn sambung bacut dari Teungku Hanif bunoe. Jadi, nyan, peue-peue nyang ureuëng droeneuh peugah beutôi that. Nyoe, ci neupiké, nyoe tapeugah ilée ureuëng nyang na di luwa nanggroe nyang that-that lôn teupeue kiban, ya. Di luwa nanggroe na limong boh jamaah. Nyoe limong boh jamaah, maséng-maséng na bahagian droe. Bahagian droe maséng-maséng, bahagian diplomasi, bahagian teuntra, bahagian penerangan, bahagian dumpeue-dumpeue laén. Nyoe ci neubayang lé ureuëng droeneuh nyang deungoe lôn malam nyoe, nyan limong boh jamaah nyan maséng-maséng geupeubuet buet droe. Maséng-maséng peubuet buet droe. Nyang geupeugah droe geuh bahagian diplomasi. leubeh mudah geupeujak buet, geupeugah diplomasi, sabab kana bahan nyang untuk geuba jak peugah bak donya luwa. Ya, jadi nyang geupeugah droe geuh bahagian penerangan, bi penerangan keu bansa Aceh banmandum. Nyang geupeugah droe geuh bahagian teuntra, peue nyang patot geupeugét di nanggroe, payah geupeugét di nanggroe. Jadi lôn kira, meunyoe bandum hon limong boh nyoe, nyoe nyang na di luwa nanggroe, bék tatamah lom nyang na di dalam nanggroe miseue. Nyan sabab di dalam nanggroe teubatai that untuk geupeubuet-buet. Tapi nyang na di luwa nanggroe, beubeutôi-beutôi geupeubuet-buet, insya Allah lagée Teungku Hanif peugah geutanyoe ka bée-bée deungon meurdehka. Sabab Indonesia nyan untuk dijak lawan geutanyoe jinoe, meunyoe limong boh hon nyan hana sanggob awaknyan dijak lawan geutanyoe banmandum. Nyan, awaknyan pih na masalah keudroe di dalam nanggroe di Indonesia nyan peue lom. Lagée-lagée saat nyoe Papua nyan, awaknyan karab hana ék lé dihadapi peukara Papua. Nyoe tatamah lom lé geutanyoe. Ya, jadi meunyoe bahagian penerangan, peugét laju bahagian penerangan, diplomasi, bahagian teuntra, peugét laju meunyoe peugah droe bahagian teuntra. Jadi lôn kira nyoe kheueh nyang tapeureulée uroe nyoe. Jadi bék watée lheueh geugrak droe keu meuntroe, keu keutuha nyoe, keutuha jih, dan watée takalon buet hana sapeue, nyoe geupeugah, "Oh, siat teuk, siat teuk preh ilée, preh ilée siat teuk thon ukeue." Nyang kadang ka saboh-saboh hon nyan padum-padum thon nyang ka geupeugét. Beutateupeue lé geutanyoe, tieb-tieb watée, tieb-tieb tapeugét saboh organisasi, geutanyoe seumangat that-that watée phon, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen nyan teungoh seumangat that-that nyan. Ya, watée ka leupah 2 thon, 3 thon, seumangat nyan ka gadôh. Meunyoe bak dalam masa 2 thon watée lheueh tapeugét organisasi, watée lheueh tapeugét jamaah, hana jeuet lom tapeubuet sapeue watée geutanyoe teungoh seumangat nyan, kiban lom watée lheueh 2 thon, watée lheueh 2 thon cit hana lé tapeugét sapeue. Ya, jadi nyan kheueh nyang tapeureulée uroe nyoe. Meunyoe bandum ubena hon nyang na di luwa nanggroe, sitre lé jak peubuet-buet, kewalahan peuhan Indonesia nyan. Lôn kira nyan nyang peunteng that bagi geutanyoe. Ya, meunan cit watée ka limong hon nyan ka geujak peubuet-buet ubé mampu droe, lôn kira bandum bansa Aceh nyan akan jibeudôh lom, dijak yak bela hon-hon nyan, ijak tamong dalam hon nyan. Ya, sabab ka jiteupeue ureuëng ka meutamah seumangat lom, ka geubeudôh lom keulayi, teumakot, meunyoe hana jibeudôh teumakot tinggai ureuëng nyan, tinggai di likot. Nyan kheueh nyan nyang kiban cara beujeuet tapeubuet-buet, kiban meunurot peundirian droe maséng-maséng dalam jamaah nyan. Nyan nyang peureulée that. Lôn kira lagée nyan dari lôn, Abu. Terima kasih. Gét, teurimong gaséh Teungku Fajri, beurayeuk that nyang ka neubi, nyang ka lheueh neupeutrang. Jadi Teungku Fajri, nyang pat na geutanyong, Maulana nyan malam baroe na geupeugah hana soe peutamong dalam PBB. Di neupeutrang siat, Teungku Fajri, nyang meunan ditanyong lé Genari Inutu. Kiban tu hana gét, hana soe peutamong dalam kantô PBB, meunan maksud droeneuh? Beutôi, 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 beutôi. Ci neupeutrang bacut. Nyoe geutanyong lé Genari Inutu. Jroh, jroh. Lôn jaweueb ubé nyang lôn teupeue. Meunoe lôn bri sa ilée. Untuk tatamong dalam kantô PBB, geutanyoe meusti na diplomat tetap, utusan tetap. Ya, jadi meunyoe ka teudong saboh-saboh nanggroe, maka geutanyoe akan na diplomat nyang tetap, nyang sabe-sabe. Miseue contoh jih lagée Wali awai, sigohlom geupeugah buet peujuangan, gobnyan na kheueh utusan Indonesia untuk PBB. Ya, watée Wali awai. Jadi, tieb-tieb saboh nanggroe meusti na saboh sidroe utusan keunan bak kantô PBB. Jadi, lagée geutanyoe hana nanggroe, geutanyoe na tajak bak kantô PBB. Tapi watée tajak bak kantô PBB nyan, sabab dalam kantô PBB nyan jih na bahagian-bahagian droe maséng-maséng. Na bahagian politik takheun, na bahagian lingkungan, na Assalamualaikum. Asli. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Piyo. Ya, na bahagian ureuëng asli, na bahagian bahasa, na bahagian budaya. Jadi na dumpeue bahagian-bahagian. Ya, jadi nyang geutanyoe tajak sabe bak buleuen 11 nyan geukheun forum minority issue. Nyan. Jadi sinan bahagian forum minority issue nyan, geutanyoe tapeugah haba bak PBB nyan. Ya, jadi watée tapeugah haba, miseue judul peue diboh bak kali nyoe. Jadi geutanyoe payah tapeugah peukara judul nyan. Ya, jadi watée tapeugah haba nyan, watée tapidato bak kantô PBB nyan, geutanyoe sabe-sabe tameuseukot peukara meurdehka. Jadi miseue dipeugah uroe nyoe ka peugah kiban peukara lingkungan di sinan di Aceh. Jadi geutanyoe ka tapeugah peukara lingkungan. Ya, na peugah ka habéh ikoh uteuen, ka habéh ie raya mantong boh nanggroe sabab ka ikoh uteuen. Watée dikueh meu, masyarakat nyang duek sekitar nyan ka hana jeuet lé geujieb ie. Ya, jadi biasa tapeugah solusi nyang paleng gét untuk lagée nyoe nakeuh Aceh nyan supaya merdeka daripada Indonesia. Ya. Jadi lagée nyan. Jadi geutanyoe hana lom na sidroe utusan tetap nyang duek di sinan bak kantô PBB, hana, sabab geutanyoe hana lom na nanggroe. Lagée nyan lôn kira. Kira, kira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh Teungku biasa. Ya, gét jroh. Na pertanyaan bacut keu Teungku Fajri. Teungku Fajri. Assalamualaikum, Teungku Fajri. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi. Jeuet, jeuet, Teungku. Ya. Nyang ka lheueh neupaparkan nibak droeneuh jroh that, peue nyang ka kamoe pahami. Cuma kamoe nyang na di nanggroe nyoe meutanyong, andai kata meunyoe tapeuduek ureuëng sidroe nyan di PBB, peu kheueh biaya-biaya nyang keu ureuëng nyan kiban nyang maksud jih, peue na soe nyang tanggong jaweueb biaya-biaya nyan? Dan peue keupeuntengan nyang seubeuna jih geubicarakan hinan, peue ka ateueh keumeurdekaan geutanyoe ataupun peue keurusakan nanggroe geutanyoe? Gét meunan, Nyang Mulia. Beutôi, Teungku, nyan su-eu nyang jroh that. Jadi meunoe, phon-phon that ilée kan. Cit beutôi jih geutanyoe meunyoe na biaya, na keumampuan, meusti jeuet tapeuduek sidroe atawa dua droe ureuëng nyang jeuet bahasa Inggris, nyang carông peugah haba, nyang jeuet tuléh pidato. Nyang jadi, kantô PBB nyang paleng rayeuk di New York. Ya, di New York nyan tasiwa bilék mantong saboh untuk geutanyoe taduek di sinan. Kadang trok meu 7, 8 ribée. Meunyoe taboh péng di sinan, meunyoe 5 ribée, 75 juta, dalam 80 juta kadang sibuleuen. Nyan di New York, nyan untuk tasiwa bilék mantong, untuk tapeuduek sidroe ureuëng. Lheueh nyan, meunan cit di Jenewa. Di Jenewa pih lagée nyan cit, untuk tasiwa bilék. Sabab ureuëng nyang duek toe-toe di sinan, peulom ureuëng Jenewa nyan ureuëng diplomat, diplomat banmandum nyang ka lheueh ibi gaji lé nanggroe droe maséng-maséng. Ya, jadi peukara péng awaknyan hana masalah. Jadi dumpeue-dumpeue meuhai that di sinan. Ya, that-that meuhai. Ya, jadi peukara jih uroe nyoe, meunyoe na sidroe ureuëng jeuet tateumeung dalam bahasa Inggris lagée lôn peugah bunoe, jeuet bahasa Inggris, jeuet geuteumuléh dumpeue, geutanyoe le that buet peukara jih nyang jeuet tapeubuet di sinan. Ya, na saja peukara nyang jeuet tapeugah bak kantô PBB teuntang peukara Aceh, ya, teubiet-teubiet tamong di sinan, tiep-tiep uroe na saja acara. Tapi geutanyoe lôn kira hana mampu tateumeung sidroe ureuëng lagée nyan, nyan hana mampu untuk tateumeung biaya lagée nyan untuk tajok keu ureuëng nyan geutinggai dalam kawasan PBB nyang di sinan lah kawasan nyan. Ya, jadi nyan nyang peureulée. Sabab maséng-maséng geutanyoe ureuëng nyang peubuet-buet inoe, nyang beutôi-beutôi peubuet-buet ikhlas, lôn kira ureuëng nyoe bandum sira geupeubuet-buet peujuangan, sira geujak mita raseuki. Ya, jadi hana full time. Ya, lôn kira lagée nyan, Teungku. Ureuëng lam nanggroe geutem meusapat mandum peusawoe péng laju lam nanggroe, mandum ureuëng nyang na péng, ureuëng-ureuëng kaya, tacok nanggroe ilée nyang penting. Ya, dari luwa nanggroe. Ha, peusapat droe ju nyang na ureuëng nyang dong kong luwa nyang beutôi-beutôi ureuëng luwa nanggroe. Kirém péng luwa nanggroe, kirém alat segala macam u dalam nanggroe. Nyan baru hasé tacok nanggroe bak jaroe geutanyoe. Kiban meunurot droeneuh, Teungku Fajri? Beutôi, beutôi. Nyang keu nyan nyang sabe tapeugah. Uroe nyoe untuk tateumeung meurdehka, han mungken geutanyoe meunyoe na 5 juta droe bansa Aceh, han mungken jeuet tapeumeurdehka nanggroe deungon 1 juta droe bansa Aceh, han mungken. Jadi kiban cit tapeumeurdehka nanggroe uroe nyoe, beugeubeudôh seumangat bansa Aceh nyang droeneuh peugah nyan, kiban arti jih beujeuet tapeuék seumangat bansa Aceh. Sabab nyan lah ho nyang tajak, watée tadeungoe ureuëng peuék seumangat, watée jak peugah Indonesia nyan ipeugah peue seumangat 46 ipeugah. Ya, jadi watèe ureueng peugah haba untuk geupeuék seumangat bansa Aceh keulayi. Jadi deungon na seumangat nyan, maka ureueng akan geubeudôh. Ya, jadi meunyoe hana seumangat nyan, ureueng hana geuthèe droe, geumantong teungeut, mantong hana geuteupeue droe. Jadi untuk tapugoe ureueng nyan uroe nyoe, meusti kiban cara tapugoe ureueng nyan. Tabi peunerangan, ya. Miseue ureueng ka geuéh teungoh meulumpoe geuh-geuh nyan, mi tapugoe lagèe nyan, han geubeudôh. Kiban cit, kadang payah taseuet ie. Ya, jadi kiban deungon cara taseuet ie nyan mungkin teuseurah kiban cara taseumiké untuk tapugoe ureueng nyan supaya beuna seumangat lom keulayi. Nyan keuh nyang tapeureulèe ureueng. Meunyoe geutanyoe kana seumangat keulayi lagèe watèe peugah referendum di, ya, peugah referendum di sana di Banda Aceh. Kiban seumangat ureueng. Nyan, tapi peue sabab jeuet lagèe nyan? Karena na peukara-peukara nyang hana lé geupeubuet, padahai bansa Aceh ka abéh seumangat bak watèe nyan sijuta leubeh nyang trok keunan u Banda Aceh. Jadi geutanyoe seumangat nyan nyang tapeureulèe lé geutanyoe uroe nyoe. Ya, jadi beutôi lagèe droeneuh peugah. Jadi sabab meunyoe hana tateumeung seumangat nyan, nanggroe han jeuet merdeka. Patut tu Teungku Fajri lôn teumanyong, jadi seulama nyoe awak droe memang aktif di PBB. Cuman harapan lôn meuseu hai pandangan droeneuh. Peue keuh pelanggaran-pelanggaran yang telah dilakukan oleh pihak Indonesia terhadap ureueng di Aceh nyoe peue hana neuangkat lé? Contoh meuseu Simpang KKA, Beutong Ateueh, ataupun nyang di aré-aré ilèe tapeugah, bèk lé di Bukét Tengkorak, di Rumoh Geudong, nyang lagèe nyan. Nyan kiban meunurot pandangan droeneuh gurèe? Jroh, Teungku. Nyan lôn kira ASNLF sabe-sabe aktif di sinoe di luwa nanggroe bahagian diplomasi dan geupeubuet ubé mampu ureueng nyan. Ya, jadi lôn kira peukara-peukara HAM nyang neupeugah lé droeneuh nyan sabe-sabe na tapeugah bak donya luwa di sinoe. Jadi ho-ho nyang tajak, peukara nyan tapeugah, peukara lumbôi sa ilèe tapeugah peukara merdeka. Ya, peukara merdeka, peukara HAM. Jadi lagèe lôn peugah bunoe, watèe tajak bak saboh-saboh forum nyan, watèe tabi pidato, kon jeuet tabi pidato peue-peue nyang geutanyoe peureulèe, keucuali watèe tajak bak UNPO. Ya, jadi bak UNPO nyan kon saboh badan PBB, tapi salah saboh organisasi nyang meusapat di sinan bandum-bandum nanggroe nyang peureulèe merdeka. Ya, jadi UNPO nyan na hubungan dengan Parlemen Eropa, na hubungan dengan PBB, dijok kursus, dijok training geutanyoe kiban cara peumerdeka nanggroe, lagèe nyan lah. Tapi watèe tajak bak UNPO, nyan sabe-sabe tameuseukot peukara merdeka, hana laén. Ya, tapi meunyoe tajak bak forum-forum nyang dijok lé PBB nyan, geutanyoe tameuseukot peukara-peukara nyang dijok lé awaknyan. Jadi biasa na judul-judul nyang dijok lé awaknyan, peue judul uroe nyoe. Bahagian lingkungan, bahagian human right. Ya, jadi watèe tatamong dalam nyan, phon-phon pidato geutanyoe bak paragraf keusa, paragraf keudua, nyan meusti tapeugah peukara peue-peue nyang yue peugah lé awaknyan. Jadi bak paragraf keulhèe, bak paragraf keupeuet teuk, baru tapeugah peukara-peukara nyang lagèe droeneuh peugah bunoe. Nyan, lheueh nyan peukara keuteuneuleue teuk sabe tapeugah. Nyan geutanyoe solusi untuk nyan nakeuh peureulèe merdeka, peureulèe referendum. Meunan lah kira-kira. Ya, jadi sabe-sabe na tapeugah peukara nyan, Teungku. Ya. Jadi biasa meunyoe watèe tajak bak forum PBB nyan, bak forum minority issue nyang tapeugah buleuen 11 nyan, na Indonesia di sinan langsung. Jadi langsung-langsung dibantah lé awaknyan. Ya, langsung-langsung dibantah lé awaknyan. Bahkan padum-padum thon nyang ka u likot, utusan Indonesia nyang trok keunan keudroe ureueng Aceh. Ya, dipeugah droe ureueng Aceh, Irfan nan jih. Ya, jadi upake geutanyoe Aceh ngon Aceh. Ya. Ya. Jadi lôn kira lagèe nyan. Nyang peureulèe tateupeue di geutanyoe, di saat sanggahan-sanggahan nyang na bak awaknyan nyan, peue keuh seb datang fakta di geutanyoe watèe geutamong keunan gurèe? Nyang keu nyan, geutanyoe kadang-kadang peureulèe informasi nyang leubeh gèt, dumpeue-dumpeue peue nyang na keujadian di nanggroe, peue-peue na keujadian di nanggroe, seperti jih geutanyoe peureulèe that sidroe ureueng nyang jeuet peuék laporan keunoe. Ya, jadi kadang-kadang watèe tapeugah pidato nyan, kiban tapeugah susah that-that untuk kamoe mita bahan-bahan nyan mandum. Ya, jadi watée tajak tuléh pidato nyan han jeuet tapeugah barang-barang kapeue, meusti na fact, na kenyataan beutôi. Sedangkan kadang-kadang geutanyoe tapeugah beutôi, jeuet dibantah lé Indonesia di sinan. Peue lom geutanyoe tapeugah hana beutôi. Ya, lom pih geutanyoe hantom tapeugah hana beutôi. Tapeugah beutôi, tajok bukti-bukti biasa. Tapi mungkin lawan geutanyoe watée ka trok bak kantô PBB nyan, sabe-sabe dibantah lah, tapeugah lagée nyan. Ya, kadang-kadang awaknyan hana jiteupeue peugah lé, awak kah jinoe ka lheueh meudamé, bék lé jak peukaru, wéh, peugah ju lam kantô PBB, lam forum ureuëng ramé-ramé. Nyang baroesa peue ikheun baroesa, thon 2022. Watée jak bak kantô PBB, watée Asnawi jak peugah nyan. Nyan awaknyan nyan hana jeuet lé bi tamong keunoe, peugah bak awak kantô PBB. Awaknyan hana meuguna sapeue jak tamong keunoe. Ya, forum nyoe salah jak bi tamong ASNLF keunoe dalam forum nyoe. Nyang lagée-lagée nyan dipeugah lé Indonesia, hai bi tamong keunoe. Ya. Ya, tapi kon keuputusan awaknyan mantong, keuputusan PBB untuk keunoe tamong dalam nyan. Jadi, nyang keu tiep-tiep tatuléh saboh-saboh pidato, sabe-sabe tangui bukti-bukti. Oh, lagée nyan. Meuseu kadang andai kata jinoe meuseu neubantah ureuëng Indonesia nyoe di forum internasional lagée nyan, deungon neuangkat isu-isu MoU, ka jeuet cit kapeugah kamoe lam konteks perdamaian, tapi isu-isu nyang ka lheueh ditandatangani oleh MoU nyan hana terealisasi secara mendetil dan secara merata. Nyan neupeuék keu isu lom, na bantahan lom awak nyan. Kiban? Leupah neugeurak peue aron meuseu andai kata nyan peugah? Lôn kira meunyoe tajak peugah peukara MoU bak kantô PBB, awaknyan hana jeuet jipeugét sapeue, sabab nyang ureuëng teungoh nyang peudamé GAM deungon Indonesia, nakeuh hana meusangkot paut deungon PBB. Jadi ureuëng teungoh nyan, CMI nyan, CMI nyan, nakeuh ureuëng-ureuëng keulhèe, jeuet takheun saboh badan NGO. Ya, jadi, adak tapeugah bak awaknyan pih, tapeugah bak kantô PBB, bak awak PBB awaknyan hana peureulèe teupeue. Ya, sabab kon urusan awaknyan. Ya. Jadi adak tapeugah pih awaknyan hana jeuet jipeugah sapeue. Ya. Kon meunan maksud lôn gurèe. Isu watèe tanyoe bèk nyan nyang angkat, nyang pertama bèk nyan nyang angkat, nyang maksud lôn peugah, isu watèe bantahan daripada ureuëng pihak Indonesia nyang na di PBB nan. Awak droeneuh peue lé nak lakèe-lakèe sementara idéh ka damé. Watèe di saat peugah damé nyan, nyang keuh inan neuangkat isu nyan. Isu nyang kiban han geutuntut ureuëng kamoe idéh mantong, nyang ka damé ureuëng nyan mantong hana lé nyan. Jadi nyoe langsung keu poin meudéh bunoe, teutap han jigubri si awaknyan, karena memang hana hak dan kapasitas awaknyan, na organisasi nyang laén. Nyang meunan gurèe maksud lôn. Beutôi, beutôi. Nya, nya, nya. Jadi watèe dibantah lé awaknyan, kadang-kadang na cit tapeugah dalam peukara-peukara lagèe nyan. Nya. Jadi, nyang keu, jadi watèe dibantah lé awaknyan pih kadang-kadang dikheun awak kamoe ka lheueh, Indonesia ka lheueh jok keu saboh keistimewaan, ka lheueh meujok peue-peue nyang awak kah ka lakèe lagèe syariah Islam nyang bak provinsi-provinsi laén hana, ka hana kamoe bri, hana kamoe bri. Ya, jadi watèe kamoe peugah peukara-peukara nyan, kadang-kadang na cit kamoe peugah peukara-peukara MoU lagèe droeneuh peugah. Ya. Oh, nah. Beutôi, beutôi. Ya, jadi nyang keu lôn kira-kira na 10 minit teuk, oh, kira-kira jak teubayang ilèe siat. Nanti insya Allah meunyo na watèe lôn klik, meunyo hana ka sép ilèe. Jadi mungkin na 10 minit teuk, oh. Jroh, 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 göt, göt. Jadi, masalah pelanggaran nyan peue gét keudéh u Belanda Den Haag ataupun gét keunan u PBB gurèe? Meunyoe meunurot hemat droeneuh kiban pandangan droeneuh? Seubeutôi jih meunyoe geutanyoe na keumampuan jiôh leubeh gét tajak u Belanda taba bak kantô nyan. Tapi geutanyoe hana keumampuan, ureuëng nyang leubeh sa biaya, hana ureuëng nyang mampu lah untuk peubuet nyan keunoe. Nyan. Sabab di sideh pusat jih di Belanda, pusat jih untuk peukara HAM, nyan. Tapi meuingat tujuan geutanyoe nakeuh kon untuk peukara HAM mantong. Tujuan geutanyoe nakeuh untuk merdeka. Bagi lôn sang, uroe nyoe nyang peunteng that, bah that pih geutanyoe hana jeuet tameusaboh droe. sibagoe bansa Aceh di miyueb saboh pimpinan uroe nyoe, hon-hon nyang kana ilée, jamaah-jamaah nyang kana nyan pi geujak peubuet buet. Hana ék geupeubuet buet 100 persen lagée ka geupeugah, mulai peubuet buet ilée meu 20 persen, 30 persen, 40 persen atawa 50 persen. Deungon na bandum jamaah-jamaah nyang geupeubuet buet, aneuëk bansa ka meutamah seumangat lom, ka meutamah jiseumiké keu peukara-peukara meurdehka lom. Nyan nyang keuh nyang that peureulée bagi geutanyoe uroe nyoe. Nah, jadi watée ka neubi izin lé Allah untuk tameusaboh droe, lôn kira akan tameusaboh droe. Tapi bak uroe nyoe meunyoe hana lom ék tameusaboh droe, nyang peunteng that nakeuh jamaah-jamaah peubuet laju ubé nyang ka lheueh geupike peue nyang ék geupeubuet. Ya. Ya, jadi nyan kita peureulée. Tapi lôn galak that lagée Atuk peugah bunoe, mungkin na saboh grup independen jeuet tapeusapat ulée-ulée hon nyan duek di Malaya atawa bak nanggroe laén nyang toe-toe di sinan untuk taduek saboh meja untuk tapeusaboh droe. Nyan peue lom na roh ulama-ulama dalam grup independen nyan. Nyan saboh peukara nyang gét that. Ya. Gét, jroh. Bacut tu gurée, dan nyoe kan harapan droe pribadi geutanyoe masing-masing bermasing nyang na lam grup nyoe ataupun nyang na lam di yub nyoe. Nyoe pandangan droe lôn nyang di lôn, peue, Merdeka Aceh nyoe isapan jempol semata-semata mantong ataupun memang na harapan ke depan Aceh nyoe akan merdeka, nyan pribadi nyoe juga masalah gurée. Gét, lagée nyan mantong pandangan droeneuh terhadap ureuëng-ureuëng nyang na di kamoe di nanggroe nyoe, peue na keu harapan tanyoe mantong untuk kemerdekaan saboh bangsa nyang teudong lagée bangsa-bangsa gob meunan gurée. Lôn kira meunyoe neutanyong tu'ue nyan, geutanyoe rayeuk that harapan untuk merdeka. Ya, rayeuk that-that harapan untuk merdeka. Peue sabab, lôn beuita ilée di Indonesia nyan keudroe lôn tabi lôn peugah. Mungken ureuëng droeneuh meunyoe neuduek di Indonesia nyan hana neutuoh kiban keuadaan di Indonesia nyan keudroe. Sabab surat haba dijaga lé awaknyan, kadang-kadang sosial media dijaga lé awaknyan. Hana tateupeue peue keujadian. Tapi meunyoe bagi kamoe nyang duek di luwa nanggroe, kamoe meuteupeue that-that kiban keuadaan Indonesia nyan. Ya, jadi, Indonesia nyan karab huru-hara, meumandum rakyat Indonesia ka beh deundam keu peumeurintah jih nyan. Jadi meunyoe geutanyoe han ék tameurdeka droe teuh, sabab geutanyoe hana ék tapeusaboh droe teuh, maka watée Indonesia nyan hanco, nah, bah that pih tapeugah Indonesia nyan teuga that, teuntra teuga that. Nah, Soviet leubeh teuga lom awai. Peue sabab jeuet hanco? Mungken Indonesia nyan nyang dipeudong ateueh keubatilan hana ka hanco. Nah, watée Indonesia nyan hanco, nyan kiban geutanyoe beujeuet tadong keudroe teuh, bék tapeutamong droe teuh deungon Sumatra atawa deungon nanggroe-nanggroe laén. Nah, jadi watée ka huru-hara nyan, geutanyoe meusti, bansa Aceh meusti tasiap-siap droe teuh. Ya, tasiap-siap droe teuh untuk tapeudong nanggroe droe teuh. Ya, jadi nyan mandum teugantung bak geutanyoe, bak geutanyoe bansa Aceh. Ya. Lôn kira lagée nyan, Teungku. Tapi meunyoe meunurot lôn, meunyoe neupeugah meunan kan, agak susah bacut Teungku Fajri. Pakon lôn peugah? Untuk awaknyan hanco nanggroe Jawa nyoe puh that. Ha. Teutap puh nyoe untuk tapeudong nanggroe droe teuh, neugara droe teuh, meunyoe soal deungon tapeujih meunan lagée droe neupeugah Teungku Fajri, agak susah, treb proses jih. Kiban meunurot droeneuh Teungku Fajri? Beutôi. Tapi nyang keuh nyan hana tatuoh geutanyoe. Nyoe kalon sabab lôn teuingat that dipeugah lé Menteri Luwa Nanggroe Papua. Papua karab merdeka. Karab merdeka. Tapi ci neukalon lé ureuëng droeneuh mandum nyoe bacut teuk nyan. Nyan, Papua karab han ék lé dibendung lé Indonesia nyan. Ha, jadi watée Papua nyan merdeka, nyan Indonesia akan hanco nyan. Ureuëng laén, nanggroe-nanggroe laén, apa nan, provinsi-provinsi laén nyan ka peureulée merdeka cit. Sabab lagée lôn peugah bunoe, rakyat akan didendam that keu Indonesia nyan keudroe. Bak watée nyan keuh akan huru-hara. Jadi nyang keuh nyan nyang tapeureulée geutanyoe, kiban geutanyoe bak watée nyan, kiban bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh hana geuteupeue droe geuh, hana geuteupeue droe geuh dijajah lé Indonesia, hana geuteupiké merdeka, maka akan hana teujadi sapeue. Tapi meunyoe bak watée nyan bansa Aceh ka seumangat, ka geuteupeue droe geuh, ha, nyan nanggroe nyan jeuet tapeudong keudroe teuh keulayi. Nyan, peulom nyang keu nyan nyang peunteng that nyang tapeugah keunoe. Tapi meunyoe bansa Aceh nyang hana geuteupeue droe geuh, hana geuteumiké meurdehka, hana geutuoh meurdehka, nyan, jadi ka lagée-lagée nyoe sabe lah geutanyoe. Nyan, tapi meunyoe na seumangat bansa nyan, lôn kira geutanyoe akan meurdehka. Nyan teupulang bak geutanyoe banmandum. Tapi si neukalon, nyan dua lhée thon nyang ka u likot bèk jiôh. Ureuëng watée tapeugah peukara meurdehka hana soe peureumeun pih. Bahkan tapeugah bak sosial media diblok gata-gata nyoe mandum. Si teuk neukalon, nyoe bèk jiôh neukalon. Nyoe barokon nyang dua boh grup bak TikTok peugah peukara meurdehka. Uroe nyoe ka limong nam boh. Nyan dalam masa padum buleuen mantong. Ha, hana iblok lé lagoe, sabab ka ramé ureuëng peugah. Nyoe barokon padum boh sagai na Teungku Arif, Abu Sambo, mereka na peugah peukara peujuangan mantong. Nyan neutamong lam TikTok lawét nyoe. Limong, nam boh, tujoh boh grup, tiep-tiep malam peugah peukara meurdehka. Ya, jadi ureuëng meutamah seumangat laju, talakée doa beusabe-sabe lagée nyan. Kadang dua lhée thon dari jinoe, siteungoh nanggroe geuteupeue peukara meurdehka. Nyan keuh nyang peureulée uroe nyoe. Ya. Jadi ka jeuet lah meulagée nyan. Keu rakan-rakan lôn, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, eunteuk peugah haba lom keulayi. Insya Allah, nyang meuhana lôn peugah haba lé, nyan seulamat uroe raya, meu'ah lahé batén keu rakan-rakan banmandum. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Merdeka. Merdeka.